Tikulandireni omvera komanso amene makonda kuonera program imene yakandimverere sabata yoyamba ino ya mwezi wa Marichi mchaka cha 2025. Mtsiku la lero muli ndi ine Frederick Tom, koma mwachizolowezi program ino sindimakhala ndekha. Nthawi zonse ndimakubweretserani Chawezi Banda amene amakhala akutithandiza kuzukuta nkhani zosiyanasiyana. Chawezi alandireni azathu amene akumvera komanso kuonera program imene yakandimverere. Ndizona Frederick landire amene amakonda di program imene iyi kumvera komanso kuonera. Ndicholinga chathu kuti tisamamane ya Malawi zimene tikukambirana mu program muno. Amene amakonda wairesi amvere wairesi komanso amene amakonda kanema komanso ngatali nayo athe kutsata bwinobwino zimene zikuchitika mdziko muno. Tathokoza kuti ali pomwepo. Chochoro Malawi monga nthawi zonse program yake ndi imene yakandimverere imene timanena kuti nkhani mu program imene mfundo ndi zochuluka kwambiri koma phokoso limangokhala lochepa chabe. Pali zambiri zimene zachitika msabatayi ndipo tikhale tikuzukuta nkhani ziwiri zikulu ndi nkhani yoyamba imene yokhudzana ndi dongosolo la zachuma limene laperekedwa ku nyumba ya malamulo ndi Honorable Simplex Chichola Banda amene ndi nduna yoona zachuma mdziko lino la Malawi. Chawezi tikuyamba ndi nkhani imene yokhudzana ndi ndondomeko ya zachuma imene yaperekedwa ku nyumba ya malamulo. Ndimafuna amungu waunikira Malawi nthawi zonse timathatu kuona ndithu chaka ndi chaka ndondomeko ya zachuma ikuperekedwa ku nyumba ya zamalamulo. Koma ndimafuna maunikira Malawi mtsiku la lero kuti chimachitika ndi chani kuseri kwa ndondomeko ya zachuma ndondomeko ijesa nakafike poti yakaperekedwa ku nyumba ya zamalamulo. Ndi chani chenicheni chimene chimakhala chikuchitika kunjaku kuti abwere ndi budget ngati imene. Ndizona Frederick tisataye nthawi tingopereka chithunzithunzi kuti kodi budget isadafike pokuti anduna achichola komanso nduna zina zonse mbuyo zimene zakhalapo pa mpando umenewu kuafika poipereka ku nyumba ya malamulo. Chachikulu chimene boma limachita ndi chakuti limayenera kuti limve maganizo a anthu. Mukudziwa timakamba nkhani yokhudza good governance. Good governance. Nthawi zambiri tikamakamba za good governance anthu amangoyang'ana mwina makeza kuti kodi zinthu zikuyenda motani mdzikomo. Komano nthawi zambiri ndikapeza mpata okhala malo ngati ano kuti ndikambe za good governance ndimakamba apo zinthu 4. Good governance yokailo wankati amakamba za political governance. Kuti kodi nkhani za ndale political choices ufulu wa anthu bandale mdzikomo boma likutsata motani likuonesesanso kuti anthu apange motani. Chachiwiri timakamba za democratic governance. Anthu azikhala ndi ufulu pa democracy. Olowa chipani chimene akufuna ochita zimene akufuna zisankho zimene akutani oyankhulaso zimene akufuna. Good governance encompasses political governance, democratic governance. Ena aso adaonjezeramo social governance. Ndiye ine ndimafuna ndiyikemo liwu la economic governance. Ndiye mukazanena kuti pali economic governance ndi imene mazabwerano kumbali ya budget. Kutanthauza kuti Amalawi adzikapo mulomo zimene akufuna kuti zichitike kumbali ya chuma mdzikomo. Ndi njira imodzi Frederick imene boma limaonesetsa kuti ufulu umenewu kapena kuti kuyendetsa bwino kumeneku kwa mbali imodzi ya good governance ya economic governance boma limachita aja amene amachita kuti ma pre-budget consultations amachita across the country kapena kuti country wide amakhala kuyenda zigawo zosiyanasiyana Blantyre, Lilongwe, Mzuzu akumana ndi mafumu ma universities kapena ma colleges akumana ndi private sector ma business ang'ono akumana ndi amayi akumana ndi achinyamata kuti iwo upangiri wawo aike mu upangiri wawo. Ife tikuona ngati budget ya 2025-2026 mutayika moizi tikuona ngati misonkho sikuyenda bwino apa mutere. Mwachidule Frederick twafanene kuti budget isadafike poti yapangidwa boma limapereka mpata kwa Malawi kuti aikepo maganizo wawo mene chuma kudzera mbudget chitaendere. Zimenezo achichola bambo Bechane Chereni ngati secretary to treasury adachita so chimodzimodzi kuti tikamati budget ija ikupita kupangidwa present ku parliament ikhale ndi budget ya Malawi yochita reflect kapena kuti yoonetsera zokhumba zolinga ndi zofuna za Malawi. So kwambiri Chawezi ndiye tilowe nkati mwa budget imeneyi imene yaperekedwa ku nyumba ya zamalamulo. Ndimafuna atiyambe ndi kuunikira nkhani yokhudzana ndi ulimi. Chuma cha dziko la Malawi Chawezi chimadalira ulimi. Pakali pano president akamba za ATM, mining, akambaso za tourism. Komabe tidakali kutsinde kwenikweni kumene ndi nkhani ya za ulimi imene imabweretsa chuma chodalirika chimene tikuyendetsera dziko lino. Ndimafuna mutatambasulira Malawi nkhani za ulimi anduna pamene amapereka budget imene ananenapo kuti cha. Tisataye nthawi Frederick budget ija njaikulu. Kwambiri. Document yaikulu kwambiri maunduna onse oposa 28. Kutanthauza kuti unduna uliwonse mukayang'ananso ma line departments agencies
ali komweko ndiye kuti tingasanthule zonse zitivuta tina ama 30 minutes makhala yochepa koma tingogwira madera akulu amene achicholada fotokoza uyamba ndi kumeneko china so chimene timafuna nchokuti budget ijasina ngama ifotokoza mchingerezi timakhala ngati kuti mina anthu amamidzi komanso town ena amene mina make chingerezi chimakhala ngati chikuthawa olo pa social media kumene ena manena kuti nafotokoza ni mchichewa ngani mbetsetse komanso zingerezi zimene amagwisa ntchito za chuma zimakhala zovutira ndife ntchito ya to Frederick pano pakati mverere tikambe tsatane anthu amvetsetse kuti kodi mu budget mudongosolo za chuma muli zotani ngati ulendo uno tidzakamba siku lina lero tingonena mongodutsa budget imene akuitchulayi amaitchula kuti program based budgeting PBB tidzakambasula siku lina kuti akati PBB amatanthauza kuti cha imene ndi program based budgeting zina mbuyo mankapanga ina yake akaitchula kuti output based budgeting ndene bafuna ndimukamba apa kuti zimenezo asafuse anthu kuti chawese chani tichedwa izi zindingokamba pang'ono china aso tizakambapo ulendo ina tikazakhala anthu azadziwe kuti kodi imene iyi ndi incremental budget kapena imene ndi zero based budget mitundu yosiyana ya budget mitundu chimene manenera ichi Frederick ndi chakuti anthu ndimakamba dala izizi kuti anthu adzikhala nacho chikhulupiriro kuti iwe ndi ine tikakhala pano chimene tikunena tikuchidziwa umesemendanda chimene chimachitika nchakuti kawiri munthu wakhala kunena zinthu zoti sukuzidziwa anthu amakhala nawe chikayiko koma ndimakamba dala izizi unena kuti tsiku lina tikazakhala ni mpata mwachifatse tidzatambasula cholinga nchakuti anthu adzikhala nafe chikhulupiriro kuti chimene tikunena azizitsata kuti boma kodi limapanga bwanji zinthu zimezi so tsiku limene lisakamba mofasa tipite nkhani yokhudza imene pajamati ndi chani iyi ndi program based budget PBB ndene mafuna mulowe mu program imene kuti pa nkhani ya zaulimi akuti pochani nkhani ya zaulimi tingoyamba ndi AIP tikudziwa chaka cha 2024 budget ya 2024-2025 boma lidayika about 161 billion malai kwacha ulendo uno ndipo 161 billion AIP kumene AIP affordable inputs program kuti ithandize imene bakudzana ndi federeza zimene zimagulitsidwa ndi boma kuma sombuzi ndi ziweto exactly malingana ndi zimene zimalola ku madera amenewo ndiye ulendo uno akuti yayi tichepetse pang'ono ya chaka chatha idathandiza anthu oposa 1 million komanso adagula fertilizer adagula mbewu komanso ena adapasa mbuzi ziweto zimenezo idalipo about 161 billion ulendo uno akudayitsitsa ayibweresa pa 131 billion malai kwacha izizi achita chifukwa chokuti kunifiso kukuthandizira ntchito ngati ziti zomwe kunifi kwapitanso ndalama zina zimene tisaiwale boma limapanga run ijama ichula amati universal beneficial amati UBR universal beneficiary registry imene ija imanena awalandira tukula pakhomo awalandira fertilizer awa ali pa social cash transfer so boma likayangana zonse zalimana kuti iya tisamachite repeat kapena kuti duplicate uyu tampasa yemwe yusalandire sizitheka amati awa akalandirako kaya ndi fertilizer kuzera kwa AIP awalandira social cash transfer ndi amakayangana ku universal beneficiary registry kodi awa apindula motani so ma programs iwa amachitana complement alipo ambiri koma kunikizana ndi chifukwa chake ulendo uno aitsitsa kuchokera pa 161 billion ayibweresa pa 131 billion ena atu imene amati imene osango ichotsera atu bwanji ena akuti siti kupindula china chilichonse kuchokera mu ndondomeko imene ndizoona nkhani zimene zimakambidwa komanso ine ndi mboni ndazungulira ndi makosa na anifi chifukwa kuti anifi ali ndi ngongole ina imene akupereka kwa alimi amene akumapasa ngongole amene ali ndi minda kaya ndi mahektala angati akumapasa cholinga ndi chakuti boma lifuna litukule zokolola alime chimanga chokwanira kaya mbewu zimene akulima zochuluka idea ndi yakuti achepetse ngongole achepetse ndalama zimene akuya ku AIP ndi cholinga chokuti kunifiku anthu azitakubwereka kugwiritsa ntchito ndi kukabweza nkuthandiziranso ena exactly moyo nkumatani nkumapitirira kupatula 131 billion imene apereka ku AIP ya zipangizo zotsika mtengo kaya tikukamba za fertilizer tikukamba za mbewu za makono komanso zotsikirapo mtengo boma layikaso 60 billion malawi kwacha kumene kundiyesa ndi ku National Food Reserve Agency kuti boma ligule mbewu zimene alime ali madzi chimanga chimene titakolole ulendo uno chimene mvula yagwa bwinowe kaya tiyamba kolola mu April kaya ndi mu May chimanga chimene chisasowe yani nsika chifukwa chakuti mavenda ali nkuchenjera amati akaona kuti alimi akolola bwino amathamanga kwatani kukalanda alimi chani chimanga chija mitengo yachabe kwa yongofuna kwa bei exactly ndipo mali kuti
anthu athu musavutike chimanga musagulise kwa mavenda boma la kuyikira ni 60 billion Malawi kwacha mu budget imene apereka achichola dzanadzana cholinga ndi chakuti chimanga chimene mwali machi mvula imene yagwa bwinoyi bomali likuguleni pa mtengo yabwino ndipo chimanga chomwechi chidzathandizanso Malawi mtsogolo muno more less like boma likugula kwa alimi ndikukasungira ndikudzagulitsanso pa mtengo omverera cholinga awagule alimi awapase alimi amati steady market msika opezekeratu alimi asavutike kuzungulira asaberedwe ndi ndani ndi mavenda 60 billion boma laika liyagule chimanga chiti chimenechi kupatula pamenepo chimanga chiso akachizunga nkhoke za boma National Food Reserve Agency nkhoke za boma zisunge chimanga chimenechi kuchitira pamawa azungu amati kuchitira rainy day tsiku limene litazadivute azatenge chimenechi kwathandiza ndani koma the biggest idea or ganizo lalikulu ndilofuna kuthandiza alimi amene atakolero chimanga chochuluka ulendo uno ndi mvula imene yagwa bwinoyi kuti asasowe chani nsika komanso nsikawo ukhale owapatsa ndalama yokuti alimi apindula naye chachitatu boma kuulimi komweko laikanso 53 billion Malawi kwacha musaiwale adi makisotu imagula mbewu kuchokera kwali ndi adi makiso iyagulaso alimi ndi 53 billion ina ichakugula ku National Food Reserve Agency kwina kuso adi makiso akala kugula sojima adi maki hapa saso 53 billion Malawi kwacha kuchoka pamenepo adi maki 53 billion omweyo ayipasa kuti ikonzeso ntchito zake musaiwale adi maki ili ndi ma satellite depots dziko lonse la Malawi cholinga ndi chakuti kunsanje mpaka na kuchitipa kota mpaka na kuchinji mbangochi mpaka na kaya ndi kusalima konseku adi maki khale kupezeka ndi mawauza ina anthu nena kuti tikabwerera mbuyo kuganiza ndi kuzindikira mmene adi maki mayendesera zinthu zake muzaona kuti adi maki inali bungwe limodzi limene limalankhulira anthu ndipo zinthu zimayenda chifukwa kuti adi maki inali vibrant komanso ntchito zake paliponse adi maki mapezeka zimayenda bwino mbewu zimapezeka kwa ndiye ndimanena kuti pa Chingerezi timati adi maki was the biggest lobbyist for rural infrastructure chimene ndimatanthauza nachi chifukwa kuti adi maki imapezeka kutali kwina kulikonse kunthalire ndi m'midzi momwe mukati mutumizeko ogwira ntchito kwa adi maki amanena kuti mufuna mulitumize kunthalire mufuna mulitumize ku nchenachena mufuna mulitumize ku Nsanje kumalaka muonesetse kuti ku Nsanje kumalaka munditumizako banja langa ndi ana 4 uyu ndi wa standard 6 ndi wa standard 7 kumene ko sukulu itani ikaleko muonesetse chipatala kumene ko itani chikaleko nsika wabwino nsika ukaleko post office itani ikaleko bwana kamuzu ndi malaiko izizi ndimanena kuchoka pasi pa mtima anthu amalankhula zambirimbiri koma ndimanena kuti boma ilili limadziwa lili ndi institutional memory imene imawakumbutsa mmene zinthu kale zimayendera chifukwa chokuti adi maki inali lobbyist wamkulu wa social amenities zimene timachula kuti rural infrastructure kapena ma social amenities anthu m'midzi muja amapindula nawo chifukwa chokuti adi maki kupezeka kunchenachena kutali kumene sukulu sikanapezeka post office sikanapezeka chipatala sikanapezeka anthu akanavutika pamene adi maki pansi pa agriculture ikutumiza ma officers okagwira ntchito mene kucha amatumizako so sukulu primary school amatumizako chipatala amatumizako post office amatumizako nsika wabwino because of adi maki kupezeka pamene kucha anthu so akudera chitukuko chafika so ndimanena kuti ndi boma ili la Malawi Congress Party limene limazindikira ndikunena izi chifukwa kuti ndi zimene zimachitika amene ali kutsutsa azitsutsa ndikunena kuti chifukwa kuti boma limazindikira mmene linkachitira zinthu kale chifukwa zinthu zinaonongeka ndi chifukwa atenga pano 53 billion Malawi kwacha kuipasa adi maki kunena kuti ikonzeso ntchito zake cholinga anthu amamidzi ayambeso kupindula ndi mmene adi maki ikagwira ntchito zake zathu ndi zambiri chawezi kwina kuti zingodutsamo kuti koda kuti chani mafuna titachoka kwa adi maki tiunikireso ku nkhani yokhudzana ndi nkhani za maphunziro chabwino ku nkhani ya za maphunziro imene ndi backbone iso ya economy because tikamena zoti anthu kufunika akhale ozindikira tikamakamba issue ija yakusintha maganizo zimadalira so maphunziro nene mafuna muunikire kuti ku nkhani ya za maphunziro kwapita zingati kumene ndikozonena kuti umbali ya za maphunziro boma laikako about 1.3 trillion Malawi kwacha 1.3 trillion Malawi kwacha 1.3 trillion Malawi kwacha kuphatikiza ndo maphunziro ose amene kuyambira higher education basic mpaka na higher education exactly aikako 1.3 trillion Malawi kwacha ndipo ndalama zimenezi cholinga chake
akulemba anthu ntchito, akulemba aphunzitsi, akuchita promote kapena kukwakweza aphunzitsi m'maudindo. Aphunzitsi ku primary. Exactly. I think amati ipite 13, yes, 14 kumabwera mu mtundamo. Kone kuti ntchito sanalembere. Exactly. Ndipo akhala kudandaula. Ndalama zimenezi akuti afuna awalembe ntchito anthu amenewa, komanso athe kumawalipira bwino, awakwezerenso malipiro, awakwezerenso m'maudindo. Kuchoka pamenepopo ndalama yomweyi imene apereka umeneko akuchosa mbuyomu ku mbali ya Higher Education Students Loans and Grants Board. Mwaizi wa nthambi ya boma ija ima apereka maloni komanso thandizo kwa ana sukulu ochepekedwa osowa ma university ma college kuphatikizapo ma private komanso ma public universities kaya ndi ku UNIMA, University of Malawi, ku MUBAS, kaya ndi ku HES, ku Luana, kaya mukukamba za ku Mzuni ndi ma college ena onse. Boma likuti mzaka zimene zapita mbuyo amathandiza ana ochepekedwa ma university okwana 26,000. Panopa boma likuti laikako ndrama zochuluka kulinga afuna kuti athandize ikwere kuchoka pa 26,000 afuna azithandiza ana ofika 31,000 ma universities onse. Ndiye mukhoza kuona kuti kupatula kuti akweza chiwerengero kuchoka pa 26,000 students afikitsa pa 31,000 students. Ndipo kukweza nambala akwezanso ndrama per capita. Nolanda kuti pa mwana mmozi per head mwana mmozi amalandira ngongole ya 350,000 pa semester ndiyesa amalandira 350,000 kwacha. Pano boma likuti yayi tichose pa 350,000 zinthu zadula ifike pa 560,000 Malawi kwacha kwa ana okwana 31,000 makole jose amene thandizo limene likupita. You never get a considerate government like this. Simuzapeza boma limene likuganizira ana ngati boma limene 31,000 exactly. So ndimafuna nena kuti nkhani imene iyi TNT yangane bwinobwino. Komanso ndimafuna nenepo nena kuti maloni amene wawa komanso ma grants amene akuperekedwa cholinga chake chona kuti ana aja akadaphunzira makolo asavutike, asasauke ndi kusakasaka school fees kapena kuti kusakasaka thandizo la college. Tifuna ife computer, kaya ife tifuna kaya ndi ma units opangira internet kuti tiphunzire school. Boma likupereka zonsezi ndicho linga chona kuti ana okwana 31,000 kwacha kuchokera ku Chanko mpaka na ku Nzuni, ku Masti mpaka na ku Polytechnic, ku MUBAS, ku KUHES kumene tikusula madokotala amene asathandize ana 31,000 apeze thandizo lokuti angathe kuphunzira mopanda mafuta. Tiwoloke kumene kuti piteso pa nkhani yokhudzana ndi ma civil servants. Mwina timwere mazi. Timwera mazi. Iyi timaliziretu iyi. Tikamapita ku topic ina pamene timwe mazi. Koma mafuna mufotokoze apa pali nkhani ziwiri. Toyambirira mafuna muunikire ku nkhani ya ma civil servants. Ma civil servants amene azota kufuna increment ya 40%. 44%. Yes. Pa 44% zikuone kuti boma langoti ife tikupatsani 20%. Yes. Nkhani imene mukuona bwana. Masanga ndimafuna nene kuti 44% imene ma civil servants amaifuna kudzera ku Civil Servants Trade Union. Was it justifiable? CS2U. Justifiable kamena kutengela zinthu mene zili lizomveka ni mene zinthu zadani zabwerera. Komano chimechi mafunika chonena kuti anthu you need to meet middle ground. Kapena kuti in the middle. Mukumane pawiri. Muamve aboma mbali yawo komanso amene akudandaulaso modani muamve mbali yawo. Osathamangira kupita ku nsewu kunyamula mapoto ndi maserempani kuimba komanso kunyamula maplakadi. Zimene zimathandiza koma kukhazikana pansi nakambirana napangana chimodzi nagwirizana. Ndiye boma lina kuti popeza kuti tikufuna ndalama timatolera zochepa. Ndalama imene tingathe kukupatsani ndi 20 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Imene mwachidule timangoti 20% ya salary ya munthu imene amatani amalandira on average and across the board akuti 20% imene boma latani lapereka. Ndipo koma nava atumwa amene kuti sali kukhutira ndi nkhani imene. Ndifake mafulandi yake kuti mukayangana dzulo kapena dzana mumva kuti panali kabungwe kena kapambali kamafuna kuti kapange zionesero. Awa amene ali ovomerezeka concerned civil servants. Yes. Awa ovomerezeka a CSTU, Civil Servants Trade Union. Imene nditu ili ngati umbrella kapena kuti mother body ya ogwira ntchito mboma. Anena kuti ifeyo ndi boma tidakambirana 20% ndipo ife tidakhutira. Adagwirizana ndipo adakhutira ndipo ndi chiyembekezo yawo kuti akuti budget ikangopanga pasi mu April muno adauzidwa kuti ndalama zimene zoyamba kupasidwa ndiye saso pena pake badachulidwa kuti adzawapasa angakhale ndi ma arrears kapena kuti ndi ndalama
ndrama za mbuyo zimene adatani adagwirizana. So nimafuna nene kuti mukayang'ana zonsezi muona kuti boma laikapo 176 billion Malawi kwacha. Sikudafuna kungokwezera ntchito aphunzisoka, sorry ndalama aphunzisoka, kapena aku health okha, koma akukwezera wina aliyense waku agriculture, waku veterinary, kaya waku health dokotala, kaya ndi nesi, kaya ndi clinical officer, kaya ndi waku Ministry of Transport, kaya ndi driver, kaya ndi messenger, kaya waku Ministry of Local Government. Amuganizire pang'ono pang'ono. Boma laika thumba la ndrama zokwana 176 billion Malawi kwacha kuti akweze masalary ni wages anthu amenewa. Ndifake manena unena kuti mukafanizira ndi boma lakale la DPP ndikukumbukira bwino mbuyo Mutharika ananena kuti boma lilibe chani ndalama, amene akufuna kuti ndalama zake zikwezedwe apite ku private sector. Ulendo uno achakwera kuti yayi ndimaona so news 176 billion Malawi kwacha apasena anthu ogwira ntchito boma akwezereni zinthu zakwera mitengo, aonjezereni. Tisaiwale boma lidayikaso anthu ogwira ntchito kuphatikizapo aphunzitsi, apolisi ndi ena onse kuwayika pa medical scheme ya mazimu imene boma limapereka 80 if not 85%. Aphunzitsi, apolisi kapena ndani amangolipira mwina make 5 if not 10% ya total bill yonse ya kuchipatala. Nkhani ndi yakuti mphunzitsi akadwala, wapolisi akadwala, waku veterinary akadwala, athamange apite kuchipatala amazimu akuthandize, abwererenso pa ntchito azatiphunzitsire ana, atipase chitetezo. Boma ngati ili nkovuta kulipeza kwache, mbuyomu tidalibe zonsezi. So nimakamba kuti 176 billion Malawi kwacha yote akwezere sana ikuphatikizanso pa special allowance imene adayikapo ya transport, adaonjezera special transport allowance, adaonjezera kugwira ntchito mboma, kuphatikizapo kuwayika pa medical scheme, kuphatikizapo kumalola kuti akhoza matenga ngongole kwina boma nkukhala ngati chani guarantor kapena kuti ochitira umboni. Zonsezi ndikufuna kuti umoyo wa anthu ukhale pabwino. Ndimanena kuti mukakhala ndi boma lokupangirani zimenezo, chachikulu nkulisapota kuti zinthu ngati zimenezo zipitirire. Umalize pa nkhani imene ndi nkhani yokhudza na CDF. Mbuyo mutaona aphungu a nyumba za malamulo ku makhaso ngwawo amapatsa 200 million. Imene ni nkhani yaitali. Mwina imene tibwere Frederick, imene tibwerere tikachoka ku break. Imene ufuna inamba sore momveka bwino. Koma mwina ningonenapo chinthu chimodzi chimene ndikanayiwala. Musaiwale boma limatenga ana amene achoka kumene kuma university, mati ma graduate interns. Mwapesa amene akuchita internship kapena kuti akuphunzira ntchito imene akuphunzira ku sukulu kwawo. Uli kutchanko ukuphunzira kani program ina ya uphunzisika ya chani, boma limatha kukutenga. Tabwera ubwereka ndi Ministry of Transport, uzaphunzira ku health, kuchokera kani ku agriculture, kuchokera ku Rwanda, uphunzire ntchito amati on the job training. Aziphunzira nekuli maintain amene wakakhala kugwira ntchito akuphunzira ntchito mboma akuphunzira lusura kugwira ntchito boma limawapasa 80,000 kwacha pa mwezi. Ndi budget imene achichola atatumidwa ndi achakwera anena kuti ndrama zimene timawapasa ana ochokera ma university akamaphunzira ntchito ma ministries, ma departments komanso ma agencies zichoke pa 80,000 tidziapatsa sopano 150,000 Malawi kwacha. Budget imene kubangirwa pasi April uyuyu kuyambira April end ana amene azilandira 150,000 kuchoka pa 80,000 imene imapasa. Anyamata ndi asungwana amene muli mboma lofuna kuthandiza ndi lomweri. Fundo ndi zambiri mbiri, zimaphokoso ndi lochepa chabe, timwere madzi ziko. Tikulandiraniso omvera komanso amene mukutionera pa television program imene yakandimverere mchigawo chachiwiri komanso chigawo chimene chimakhala chotsirizira cha program imeneyi. Chawezi ndalekeza pa nkhani yokhudzana ndi CDF imene inali pa 200 million budget yatsopano. Ikuti chani pa nkhani ya CDF? Tingoibatsa ngakhale ena kwa awati kulibe zitukuko ngakhala malandira ndalama imene nkhani zovuta. Tingoibatsa mbiri pang'ono CDF, Constituency Development Fund. Ili ndi thumba limene boma limapereka constituency ina iliyonse. Pakali pano kumalawi kuno tinima constituencies 193. Kutanthauza kuti about 19.3 billion imapita kuti kuma constituencies. Ngati masamu anga ndisakulakwitsa ndiyesa 19.3 billion. Nthawi imene yoyo ndeni mafuna nene kuti pakali panopa iye koma tisapange committee chula zimenezo. Nofuna nene kuti
pakali pano CDF thumba limene lili constituency ya kwanu kucha, constituency ya kwa amene akuonera, constituency ya kwa amene akumvera, phungu wawo amalandira 200 million malawi kwacha. 200 million malawi kwacha. Mene boma ili la Chakwera linkabwera mu 2020 lidapeza thumba limene lili pa 30 million. Mchifaya ngeru kuona timisewu makwala. Mugwesese analipeza thumbali lili pa 30 million malawi kwacha. Kutanthauza kuti pa 30 million malawi kwacha nthawi imene yoyo ndiye kuti amati ndiyokwanira aine acha amene amayendesa zimenezo mbuyo. Inali yochepa kwa. Achakwera adayena kuti yayi bwanji thumba limene tili chose pasate ifike pa 100 million. Idafika pa 100 million. Budget yapita ija kapena budget awiri yapita ija adaichosa pa 100 million kuifikisa pa 200 million malawi kwacha. Tsiku la lero mene tikunena aichosa pa 200 million malawi kwacha kuifikitsa pa 220 million malawi kwacha. Ndeni mafuna ndipereke chithunzi 220 million malawi kwacha. Yopita constituency emene. Ndi mafuna ndipereke chithunzi. Tingotenga boma la Tyolo, titenge chitsanzo cha boma la Tyolo. Zimene ndikuchitazi ndi apemphe omvera ndi oonera paokha achitenso kwa ma constituencies amene ali kudera kwawo. Olo kumene angafune kayasankha Lilongwe, kayasankha Mulanje, kayasankha Zomba, achitenso zimene zizi paokha. Koma tungopereka chitsanzo cha Tyolo. Ine ndifuna ningwathandizira analysis kuti amvetsetse zimene zimachitika ndi kuti ndalama iyi kutanthauza chani. Ndimafuna nditenge boma la Tyolo. Boma la Tyolo lili ndi ma constituencies 7 constituencies. Mwamvetsesa kuli ma constituencies 7 ndingotchulapo foloka kuli Tyolo Central ya bambo Ben Phiri, nde kuli Tyolo North, nde kuli Tyolo East, nde kuli Tyolo Tava ya Mai Mere Navicha. Mai Mere Tom Navicha. Very vocal amalankhula kwambiri ku parliament. Ben Phiri so amalankhula kwambiri. Ku Tyolo kokha kuli ma constituencies okwana 7 constituencies. Ndeni mafuna nene kuti Achakwera ma constituencies 7 aku Tyolo awapatsa ndalama ndalama yokwana 1,540 million malawi kwacha. Kutanthauza kuti kuyambira mu April kufika April wa chaka cha mawa boma la Tyolo lapatsidwa mu ma constituencies 7 1,540 million malawi kwacha. Tisana kazikike nikandipite 1 minute. Nditamangire ku boma la Mulanje. Ndimafuna nene kuti kapena ndingokamba kaiza boma la Zomba. Boma la Zomba lokha ku Zomba kulima constituencies okwana 7 no 10 10 constituencies in Zomba. Kuli Zomba Changalume, kuli Zomba Central, kuli Zomba Chingale, Zomba Ntonya, Zomba Chisi, Zomba Likangala, Zomba Malosa, Zomba Nsondole, Zomba Tondwe, komaso Zomba Lisanjala. Ndiye kuti ma constituencies 10 aku Zomba. Achakwera kudzera mu CDF atauza a Simplex Chichola Banda budget ya chaka chino anena kuti tizingodikirira kuboma from the central government lizipereka ndalama tichedwa ndalama izizi zipite pa constituencies pa ground kuzomba ma constituencies okwana 10 ndalama zake ndi 2,220 million malawi kwacha kuzomba kokha. Ndiye kuti ma MP ya kuzomba ali ndi ntchito yogwiritsa ntchito 2,220 million malawi kwacha. Sinave kwa phungu akunena kuti sadalandire ndalama. Ndimafuna ndipite mundilole 1 minute ndithamangire boma la Mangochi. Ku Mangochi kuli ma constituencies okwana 13. Ma constituencies okwana 13 ndiye kuti boma la Mangochi Achakwera ndi Achichola atawatuma Achakwera atatuma Achichola tapaseni anthu aku Mangochi ndalama zokwana 2,860 million malawi kwacha. Ndimene apereka. Ndiyeni mafuna ndinene kuti pamene papa chitukuko chikapanda kubwera ku Mangochi, chitukuko chikapanda kubwera ku Zomba, chitukuko chikapanda kubwera ku Mulanje, ku Tyolo, ku Nsanje, chifukwa cha nthawi
tikanatha kufotokozera ma constituencies zonse kuti tipereke chithunzi cha political will kapena kuti chifuniro cha utsogoleri kuti boma lililonse likhale ndi chitukuko, anthu asamasowe asamakhale ndi mavuto. Pamenepo mukanene kuti political will palibe, boma achakwera akulowa mboma akulandira upresident kuchoka kwa apita muthalika. CDF inali 30 million malayi kwacha, achakwera icho sapa 30 million mpaka na 220 million. Ndapereka itsanzo kuti Mangochi yokha ma constituencies okwana 13 aipasa 2 billion 860 million malayi kwacha. Zomba yokha aipatsa 2 billion 220 million kwa malayi kwacha. Ndikapeza Blantyre masanga Blantyre yokha ndibafuna ninene kuti Blantyre yokha aipasa 2 billion 640 million malayi kwacha ma constituencies okwana 12. Munganene kuti president yukumwera sama kuganizirani, munganene kuti akusankha nkhani ndoti chitukuko chikapanda kuchitika kumeneko. I think na also anthu constituency akwena kutsatira member of parliament wawo chifanda amene amakhala kunikira ndalama imene kuti yagwira ntchito bwanji. Ndizimene mafuna unena kuti Modeka Frederick mafuna ndinene kuti ndawunikira anthu ndathandizira kuti analysis yamene angadziwire kwa ndrama zingati. Mukamati mukulimbana kuti kuno kulibe sewu, kulibe chipatala, kulibe bridge kuno, musalimbane ndi president. President pa executive level wapanga kumbali yake, wauza achichola ichoseni pa 30 million kuchokera mu 2020 kufika pa 100 kufika pa 200 pano akuti 220. Ntchito imene atachita ya Malawi ndalama zizachuluka, kuzombako ndalama zinzambiri, kuthyoloko ndalama zinzambiri, kumangochi ndalama zinzambiri, kumulanje kusanje ndalama zinzambiri. Zimene mudachite nchani? Yambani kutsatira kulondoloza ndalama zanu kuti zigwira ntchito bwanji kudzera kwa ma MP. Nava Richard Chimwendo anduna za local government akunena zotena anu mukuti kwanuko kulibe chitukuko ndeti amba kuchita kalondolondo wa ndalama imene timakupatsanija. Nthawi ndimene tichitira njiro chawezi mu program ya lero, koma program ndiyo mwe ija yakandimverere imene mfundo zimakhala zambiri koma phokoso lochepa chabe. Ndimati zambiri chawezi fotokoze tsiku la lero. Ndimafuna ningonena kuti ndi chiyembekezo changa kuti kuwaunikira umene awunikira Malawi kuti achite mpauka analysis imeneyi, adziwe ndalama zimene zapita kudera kwawo, adziwe mtsogoleri wa dziko wachita kumbali yake, ndalama wakupatsani, ndalama misonkho yanu yomwe wapereka policy direction, instrument yake kukhala CDF kuti ndalama zikakufikireni. Ntchito yanu atsatire na phungu anu, onetsetsani ndalama ziwenda potani. Pakuthapa chaka musazaloze president, kalozeni aphungu anu kuti ndalama imene adakupasani mwayigwiritsa ntchito motani. Titere yoncho rumtsiku la lero chawezi timalizire pamene po program imene yakandimverere kufikira tadzaona naso sabata la mawa.